porta verta. Flavio. E ora, dighe che la sere, dopo che vo a casa, paso par là, se te me disturbi. Eco, vegno a casa, paso par là. Deso sì. Va ben. Ok. Sul canton in fondo là via. Ghe n'è un palone sul canton in fondo là via. Sì. Sì, in angolo. Cioè, senza cambi, senza... Bravo Alessio! Cosa che gavì dato da magnar? Eh? Cosa che gavì dato da magnar, cusì? Sopresa. Col paioto lì dentro. Sì. Sì. verso. Sì. Arbitro, tempo. Sì. Va su Stefano, no indrio. Che cazo? Take him, Joe. Take him, Joe. Dai, Vincenzo! Stay with him, Joe. Don't tell him. Zac. Zaima. Zaima. Par qua, Stefano, no par là in mezo. Mane. Dai, marcare, marcare! Cazzo. Se fa dopio fisco consecutivo. Ah? Fine tempo, se fa dopio fisco consecutivo. Sì, sì. E falo ti, ah. Sa, questa qua de fianco xe mia. Che mi no so i fali. Sa, ma mi no so mia i fali. Quanto xe de pausa? Dai, cronometro. Quanti pausa che stai? Eh? Quanti xe a pausa? Quanto xe a pausa? Quanto xe a pausa? De solito un quarto d'ora, ma qua basta. Quarto d'ora? Squadre dela Serie A sì, ma se no fa qua 5 minuti. 10 minuti, femo altri 5 minuti. Intanto taca la guida che femo cusì. Se sentite. Ma come veda co Stefano la marca, là, che un quarto d'ora. Arbitro cornuto. Arbitro cornuto. No, no. fa: "Se vuoi da 35 minuti, si gioca un'ora." E mi ha chiesto di giocare un'ora, quindi se abbiamo fatto 25, quindi 35, facciamo giocare un'ora e siamo a posto. Cica e poca, poi sciaman né. Significa andiamo a casa. Giusto, Jeffrey Bogart? Adesso tu ti alzi e ti metti qua vicino a me. Altrimenti ti piglio per un orecchio e vieni tuo papà. Giusto? Ah, ecco, guarda, mi ha dato anche il... Ho capito, sorridevi e basta. Sì, dai, fa el via. Fa el via ormai. la scarpa desmoeada. Rossi! Bravo, Zobs. Zobsy, keep it going. No te ga un sgagneo, che magro. Cazzo! Come on, Zobsy! Zobsy, you're better than him. Keep going. Basta, basta! Fisia no! Ah, l'arbitro buta fisia el gol! Fisia! Mama mia. Io no poso far tre robe su un colpo. Oh, dime se la mia, oh. Manca a fine. Dai, su, vien su! Marcare, marcare! E mi buto. E mi buto. Io sono qui, quando mi vedo lui fa qualcosa. Sì, no, ci sei. Lui è come, ti ricordi questo ragazzo che noi abbiamo prima, quando noi eravamo a scuola? Mio fratello. Sì. Lui è come lui. Quando lui entra, sei pronto a controllare. Prima o dopo lui fa male, prima o dopo la Lui è anche la chiave di questa squadra, perché non è con noi, perché sì, sì, ma questo qui, lui è questo, e lui prende qualche cosa, quando lui rabbia con uno, diventa un altro, solo quando lui gira così, Paolo. Fischiato. Blu! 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 Cosa fai? Guarda qua. Ah, Stefano, dove vatu par là? Sta par de qua, no fare el triangolo. Porca vaca. Angolo! Dai, forza, angolo, angolo! Aprire rece! Dai. Ma che cavolo, insomma. Marcare, marcare! Bravo, Vince. Take him, Jobs. Take him, Jobs. Dai, Mauro. Take him, Jobs. Marcare su, forza! Sta par qua, dove vatu par là? Eco, no. Stefano, Dio cane, sta par qua, Dio. Che cazzo? Tuti nervosi, nervosisimi. Fisca el gol! Fisca! Fisca! Oh, ma prima che fisca! Dio nani! Perché loro, noi cominciamo. Guarda questi. What's the, Zach, what's the score? Huh? 4-3. Nostro. Nostro. Sì, blu. Su, Alex. Brava Zoe! Bravo! Well done, Zobs. Angolo. Angolo. Alex, smarchete! Bravo Alex. Marcare, marcare. Vai Zoe! Vai Zoe! Vai Zoe! Well done, Zobzi. Dai che i è morti stanchi, dai che i è morti stanchi. Dietro. Arbitro. Zach, he's going forward. He's going forward. Cosa? No, ma se le fa ogni volta cusì, dai, cavolo, ma no, arbitro.